Абон Цӕгат Ирыстоны райдыдта ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон-техникон форум «Ӕфсад 2021». Уазджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ, тематикон экспозицитӕ ӕмӕ ӕрмдӕсныты куыстытӕ. Форум бабӕрӕг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Равдыст ахӕсдзӕн дыууын фарӕстӕм августмӕ. Ӕфсӕддон техникӕ фенын у алкӕй бон дӕр. ДОСААФ-ы полигонӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Фӕзтыл уыйбӕрц техникӕ ис ӕмӕ сыл цӕст не ххӕссы. Се ппӕт фенынмӕ хъӕуы цалдӕр сахаты. Мадзалмӕ саккаг кодта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг йӕ цардӕй 40 азы снывонд кодта гӕрзифтонг тыхтӕн. Уӕрӕсейы ӕфсады хъару йӕхӕдӕг бавзӕрста куысты мидӕг. Сергей Меняйло ӕфсады службӕ ныууагъта аст азы размӕ, фӕлӕ йын ныридӕгӕн дӕр ис иттӕг хорз ӕмӕ хъӕддых бакаст. Президентом Российской Федерации огромное внимание уделяется безопасности нашей страны. А вот это инструмент безопасности нашего государства. Радует то, что растет не только уровень техники вооружения, но еще уровень подготовки личного состава. Вы поймите, что вот такую технику обслуживать, для того, чтобы такую технику обслуживать, надо иметь соответствующее образование и навыки. Форумы цымыдисаг ӕмӕ хъӕздыг сыхагиуӕг дзы кӕнынц куыд раздӕры, афтӕ нырыккон техникӕйы ӕмӕ хӕцӕнгарзы хуызтӕ. Сӕ фылдӕр сты дунейы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ. Уыимӕ ма тематикон экспозицитӕ, республикӕйы хуыздӕр ӕрмдӕсныты куыстытӕ ӕмӕ спортивон ерыстӕ. Мадзалмӕ ӕрбацӕуджыты фылдӕр цымыдис кӕны ӕфсӕддон техникӕ. Алы иуӕджы раздӕр техникӕйы гӕнӕнты тыххӕй хъӕугӕ информаци. Сывӕллӕттӕн цымыдисаг у ӕфсӕддон хӕдтулгӕты кабинӕйы абадын. Гыццыл дарддӕр апарахат сты хӕстон нывтӕ. Ӕфсӕддонтӕ ныхкъуырд лӕвӕрдтой знагӕн, къуырдтой ныхмӕлӕууӕджы хӕдтӕхджытӕ. Суанг ма дзы танкты вальс фенӕн дӕр уыд. Мадзалы уазджытӕ уӕлдай тынгдӕр бацин кодтой ӕфсӕддон авиацийыл. Арвыл фенӕн уыд ӕфсӕддон вертолеттӕ, Ми-дыууын аст, Ми-дыууын цыппар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Впечатление исключительно хорошее. Я вообще увлекаюсь вот военной техникой, вооружением, поэтому эта выставка мне очень понравилась, особенно самые современные образцы техники. Мне все понравилось, конечно, но больше... Алцыдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, ӕппӕты тынгдӕр та ӕфсӕддон летчиктӕ тынг рӕсугъд тахтысты. Фӕнды мӕ, цӕмӕй равдыст фылдӕр адӕм феной, уадз ӕмӕ бацин кӕной. Ацы мадзалы цӕг бӕрӕгбон у, ӕфсад ӕмӕ адӕм ӕмдыхӕй хъаруджындӕр сты. Кӕронбӕттӕн та, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕфсӕддон хӕрӕндон ӕмӕ экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукттӕ бынӕттон куыстуӕттӕй. Форум «Ӕфсад 2021» Цӕгат Ирыстоны арӕзт цӕуы ӕртыккаг хатт. Ацы аз рауад егъаудӕр. Бабӕрӕг кӕнын ӕй ис, кӕй фӕнды, уыдонӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георги, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ.